طيب ар зэфӏэкӏри бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ жеӏэ нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ. Хэкӏ. Аль-Исра валь-Ми'радж. Аль-Ми'радж восхождение в небеса истинно. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был поднят ночью и вознесен в своей телесной форме в состоянии бодрствования в ясном сознании на те высоты, какие Аллах, какие пожелал Аллах. Аллах показал пророку, саллаллаху алейхи вассалям, такую, Аллах показал пророку, саллаллаху алейхи вассалям, такую честь, которую соизволил оказать и открыл ему то, что соизволил открыть. И его сердце ему не солгало о том, что он увидел. Ан-Наджм, 53, 11 аят. Аллах благословил его и даровал ему мир в обоих мирах. Ара зэхэфхауэ абдей къыжиӏэр зэхьэлӏар алейхи сэлату уэсселам ара. Алейхи сэлату уэсселам гъэщӏэгъуэну телъыджэу къыдэхъуахэм ящыщ зы къыхегъэщ. Ар сыт? Аль-Исра валь-Ми'радж жыхуэтӏэра? Аль-Исра'р Мэккэ ирахыу Иерусалим хьэмэрэ Къудс, а? Къудсым зэрахьар, Ми'раджыр Къудсым ирахыу адэ нэхъ жыжьэ дыдэ цӏыхур къигъэщӏар здынэсыфынум нэс зэрыдрахьеяр. Ара Ми'радж. Мис ар ди фӏэщ мэхъу Ахьлу Суннэ уал Джамаа. Ар Къурӏэнми къыхощ, ар хьэдисхэми къыхощ, ар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и бегъымбарыгъэр къэзыгъэлъагъуэ нэщэнэхэм, аятхэм ящыщ зыщ. Ауэдиз зи жыжьагъым, ауэдиз зи жыжьагъыр сыхьэт бжыгъэкӏэ зэщэрэ зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ зэпичу къызэригъэзэжар. Ми'раджыр адэкӏэ зэрыдрахьеяра, занщӏэу нетӏэ жытӏам пытщӏэжынщи, дэхьеин, дэкӏуеин жыхуиӏэр къыхощ мыбдежым дей. Абыи къокӏ занщӏэу Аллаху Тэхьэлэ а лъагапӏэмкӏэ зэрыщыӏэр. Къикӏэ? Тӏэйиб. Сытымикӏи Аль-Исраӏри щыӏэ, Аль-Ми'раджри щыӏэ. Ар зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ къэхъуа, абы теухуауэ хьэдис Бухъари, Муслими, нэгъуэщӏхэми кӏыхьу итщ ар къызэрыхъуар. Езы алейхи сэлату уэсселам жиӏэж Къудсым дей, мэжджытым и дей бегъымбархэм нэмэз зэрадищӏар, адэкӏэ драхьея иужькӏэ уафэ къэскӏэ къызэтеувыӏэурэ бегъымбархэм ящыщ зы зэрилъэгъуар. Ахэм я зэхуаку къекӏуэкӏа псалъэмакъыр икӏи абы иужькӏэ нэмэзыр фэрд Аллаху Тэхьэлэм зэрищӏауэ щытар Мусэрэ ди бегъымбарымрэ алейхи сэлату уэсселам я зэхуакум абдежым дей дэлъа гъэзэж иджыри зэ елъэӏуж нэхъ мащӏэ ищӏыну жыхуиӏэр. Мис ахэр псори икӏи. Сытми, Къурӏэнкӏэ къапщтэмэ, Исраӏыр Исраӏ сурэм хэтщ. Хэт апхуэдэ сурэ Къурӏэным? А? Исраӏ сурэм хэтщ. Ми'раджыр ит Къурӏэным? А? Хьэуэ, езым и хъыбарыр иту пщӏэрэ? Зэрыдрахьея? А? Хэтын хуей. Аллахьым жиӏэм. Къыджеӏэ дэнэ дей зыхэт? Къурӏэным Ан-Нэджм сурэм хэтщ абы и хъыбар. Ара? Уэн-нэджми иза хьэуа ма ḍалла сахибукум ва ма гъэуа жыхуиӏэу. Тӏэйиб. Иджы мис ар къызэрыхъуар пщӏыхьэпӏэу, хьэмэ нахуапӏэу? Пщӏыхьэпӏэ жытӏэмэ лӏо къэхъуну? А? Пцӏыуэ дгъэупсыну жыпӏурэ? Тӏэйиб. Пщӏыхьэпӏэу жыпӏэу щытмэ, Гъэщӏэгъуэн зыри хэмылъыжу мэхъу абы. Ара? Ауэдэу къыщӏыхэбгъэщын, ауэдэу аят телъыджэхэм щыщ, нэщэнэ инхэм ящыщ щӏыжыпӏэжын щыӏэкъым. Щытмэ пщӏыхьэпӏэу цӏыху къызэрыгуэкӏми къыдэхъуфынкӏэ хъуну ауэдэ зыгуэр. Ара? Ауэ нахуапӏэу езым и ӏэпкълъэпкъ дыдэр и нэ къаплъ, мис ауэдэу яхьу, ахэр псори къыдэхъуну, мис ара гъэщӏэгъуэныр, мис ара телъыджэри, ара зэрыщытар икӏи ара щӏэныгъэлӏхэм я нэхъыбэ зытетыр икӏи. Къурӏэным Субхьанэ ллэзи асра би абдихи жеӏэ. Ара? Аллаху Теалэр хэӏэтыкӏащ. Аллаху Теалауэ зи пщылӏыр зыхьар жери. Абд жыхуиӏэр пщылӏ цӏыху жиӏэуращи, цӏыхур цӏыхум сыт къиубыдыр? И ӏэпкълъэпкъри къеубыд, и псэри къеубыд. И псэ къудейр мыхъуу, и ӏэпкълъэпкъри и гъуса. Итӏанэ пщӏыхьэпӏэкӏэ ар къэхъуатэмэ, ар къигъэзэжу Мэккэ дэсхэм щажриӏэжам щыгъуэ, абы бэлыхьэ кърахынутэкъым. Пщӏыхьэпӏэкӏэ слъэгъуащ жиӏатэмэ, ауэдиз кърахынутэкъым. Уеблэмэ муслъымэн хъуахэу, ауэ зи ӏиманыр иджырикӏи жыжьэ нэмыса гуэрхэр къикӏуэтыжахэу щыта ар щызэхахам щыгъуэ. Къыщӏикӏуэтыжар мис а и ӏэпкълъэпкъкӏэ ар къызэрекӏуэкӏар яхузэмыгъэзэхуауэ ара. Абы щыгъуэ къеупщӏахэт алейхи сэлату уэсселам, абы ущыӏамэ-тӏэ къыджеӏэж плъэгъуар зэрыщытар, жери. Мис абдей ар си гум ӏейуэ щӏыхьауэ щытащ, алейхи сэлату уэсселам, а упщӏэр къыщысатам щыгъуэ. А? Хьэуэ. Ар схужымыӏэжмэ, жери. Ар схужымыӏэжмэ, жери. Ауэ Аллаху Теалэм си нэгум къыщӏигъэуващ. Си нэгум къыщӏигъэувэри, яжесӏащ, дэнти дауэдэу щытыщым икӏи а гъуэгум слъэгъуари, адэкӏэ Къудсым деж щыслъэгъуари. Иджысту тыншщ ара? Прямой эфир ебгъэкӏуэкӏ хъуну жысӏа? А? Мис ауэдэу къигъэлъагъуэу илъагъурат алейхи сэлату уэсселам абы ещхьу. Мис ар яжриӏэжыфат. Ар иджысту нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу, ара? Иджысту нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу. Абы щыгъуэ нэхъ гугъут ар я фӏэщ хъуну. Дэ. Итӏанэ мис апхуэдэу пщӏыхьэпӏэ жиӏэу къызыхэщ гуэрхэри щыӏэщ абы теухуауэ. Зэм пщӏыхьэпӏэу ауэдэу драхьеяуэ, зэм нахуапӏэкӏэ драхьеяуэ, тӏэу къэхъуауэ, мис апхуэдэ гуэр жызыӏи щыӏэ, ауэ ар апхуэдэу трагъакӏуэкъым а еплъыкӏэр. Ибн аль-Къайим уеблэмэ тӏэкӏу шхыдэу жеӏэ абы теухуауэ а хьэдисхэм зэмыщхьу зыгуэр къэкӏуэхукӏэ. Зэм уэду къэхъуа, зэм уэду къэхъуа жыпӏэу щытмэ, абы хьэдагъуэдахэ гуэр къикӏынкӏэ хъунущ. Ауэдэ занщӏэу ӏуэхум къыхэпкӏ хъуну. Атӏэ Исра Ми'раджыр закъуэ къызэрыхъуар Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам Мэккэ щыӏэу. Зыбжанэрэ къэхъуатэмэ, нэмэзыр фард зэрыхъуар ара къызыхэщыр. Мис ар Аллаху Теалэм Фард ищӏу игъэзэжу, нэхъ мащӏэ схуэщӏ, нэхъ мащӏэ схуэщӏ жиӏэу, ар тӏэу-щэ къытригъэзэжу щытыныр, ар къыбгурыӏуэкъым, ара? Тӏэу зыбжанэрэ щыӏащ жыпӏэу щытмэ, Исра Ми'раджыр дауэ? Аллаху Теалэм тхууэ къэзгъэнащ, абы хэӏэба фӏэкӏ иӏэжкъым жиӏэу, ар зэ жиӏауэ, аргуэру жиӏэжыныр, ар тэмэмкъым, ара? Иджы а Исра Ми'радж щыжытӏэкӏэ ягъэ кӏынкъым, ауэ псынщӏэу а хьэдис абы теухуауэ къэкӏуам. Бухари дей, Муслим дей, Анас ибн Малик радиаллаху анхум къиӏуэтэжауэ. Езы алейхи сэлату уэсселам къэхъуар жиӏэу Хьэтӏимым деж е Хьиджрым дей сыт ар зищӏысыр? Ка'бэм мис абы хэтын хуейуэ хамыгъэхьэжыфа. Мис абдей нтӏэ зыкӏэрыгъэщӏауэ е щылъу мис апхуэдэу къакӏуэщ абыжым икӏи. Мис а иджыри цӏыкӏуу. Хьэлимэ и дей щыӏэу зыгуагъэжауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам. Мис абы щыгъуэ а шейтӏаным и ӏыхьэу хэлъыр, шейтӏаным цӏыхум игу къигъэкӏынкӏэ хъуну, ар кърахауэ щытащ. Мыбдей ауэдэ гуэр къэхъуауэ жеӏэ, алейхи сэлату уэсселам, мыбдей кърахауэрэ, мыбдей иралъхьауэрэ. Абы щыгъуэ къагъэкъэбза иджы щӏэныгъэри ӏиманри икӏи къралъхьащ жери. Къикӏыщ абы. Абы щӏыкӏэ гъэкъэбзэн хуейуэрэ итӏанэ лъхьэн хуейуэрэ. Мыгъэкъэбзам зы фӏы гуэр иплъхьэкӏэ изэгъэну а фӏыр зыӏигъэхьэнкӏэ хъун, зригъэкӏуэкӏынкӏэри хъун. Итӏанэ абы иужькӏэ буракъ, буракъ жыхуиӏэу А узытетӏысхьэ хъур къыхуашащ. Ар къысхуашэри, абы и нэр здынэплъысым нэсыхукӏэ бакъуэкӏэ. И нэр здынэплъысым нэсыхукӏэ бакъуэм мис апхуэдэу щытт. А буракъ. Мис абы сытригъэтӏысхьэри, Джибрил алейхи сэлам сришажьэри, мы дунейм и уафэм дынэсри, къыӏуахыну щӏэлъэӏуащ. Хэт ар щыжаӏэм, абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр уафэм хъумакӏуэ иӏэура. Уафэм хъумакӏуэ иӏэуращи, хэт ар щыжаӏэм, Джибрил жысӏащ. Джибрил жиӏащ. Уи гъусэр хэт? Жери къеупщӏри, Мухьэммэд жиӏащ, саллаллаху алейхи вассалам. Мухьэммэдым къыхуагъэкӏуауэ ара, жери къоупщӏ. Лӏо абы къикӏыр къыхуагъэкӏуауэ ара жыхуиӏэм? А? Абы уэхьи къыхуехауэ бегъымбар хъуауэ абы и зэманыр къэсауэ ара? Ар къокӏ. Ауэ уэхьи бегъымбарым алейхи салату уассалам зэрыхуэкӏуар уэхьи дэнэ къыздикӏыр? И щхьэмкӏэ. Къикӏри цӏыхухэм къащӏа ара? Нтӏэ абыхэм ямыщӏэу пхужыӏэну ар? А? Абы щӏэупщӏэну ауэдэ упщӏэ ятыну. Аращи, ауэдэ къизыха щыӏэщ абы, ауэ нэгъуэщӏ абы къихынкӏэ жаӏэ, нэхъ трагъакӏуэ. Сыт? А? Мис ауэдэу къыдрахьеину и чэзу къэсауэ ара, жиӏэу. Къыбгурыӏуа? Мис ауэдэу къыдрахьеину, къыдрашеину, абы и чэзур къэсауэ ара. Абы къикӏыр сыт? Бегъымбархэм мис ауэдэу драшей, ауэдэ хабзэ щыӏэу ара. Абы и чэзур къэсауэ ара, нтӏэ, щыжаӏэм итӏанэ къызэӏуахри ирагъэблагъэ. Ирагъэблагъэри япэрей мы дунейм и уафэ Адэм алейхи сэлам ӏуощӏэ. ӏуощӏэри къыжраӏэ, мыр уи адэ, уи адэшхуэ. Адэм сэлам ехри, сэлам изохри, сэлами къызехыж. Уэри къохъуэхъу, къеблагъэу. Мэрхьэбэн бил ибни салих уэн набий салих. Къеблагъэ ди бын, ди щӏалэ, ди щӏалэфӏ, бегъымбарыфӏыр къеблагъэ, жеӏэ. Ауэдэу къыжреӏэ Адэм алейхьиссэлам. Абы иужькӏэ абы блокӏри етӏуанэрей уафэм и дей носри, ауэдэуи а ипэм дей къекӏуэкӏа хуэдэ къокӏуэкӏ. Абдежым дей хэт зыӏущӏэр? Етӏуанэм дей Ехья алейхьиссэламрэ Иса алейхьиссэламрэ яӏуощӏэри, мис ауэдэу ахэм сэлам ирех, сэлам кърахыжри, Ирагъэблагъэ къохъуэхъури ещанэрей уафэм докӏуей. Ещанэм и дей хэт зыӏущӏэр? Юсуф алейхьиссэлам и дей ӏуощӏэ. Абы фӏокӏри еплӏанэм хэт зыӏущӏэр? Хэт? Хэт? Идрис. Идрис алейхьиссэлам ӏуощӏэ. Абы фӏокӏри, дэнэ дызнэса? Етхуанэм Харун алейхьиссэлам ӏуощӏэ. Еханэм Мусэ алейхьиссэлам. Ебланэм Ибрэхьим алейхьиссэлам. Ибрэхьим теухуауи мыр уи адэ, уи адэ Ибрэхьимыращ къыжраӏэ. Адэм теухуауи и адэ къыжраӏэ, Ибрэхьим теухуауэ и адэ къыжраӏэ. Тӏури и адэ. Дэтхэнэра и адэ? А? Ибрэхьим алейхи сэлам къытехъукӏыжащ. Ар и адэшхуэ. Псори къызытехъукӏыжахэр Адэм алейхи сэлам. Аращи, тӏури и адэ. Итӏанэ зы гъэщӏэгъуэн гуэр къыхощ абдежми Мусэ алейхи сэлам фӏэкӏыу адэкӏэ щыкӏуэм Мусэ къыщиудри гъащ. Щӏэгъар хэт къыджиӏэн? Нэхъыбэ нэхъыбэ цӏыху и гъусэну жэнэтым нэхъыбэ цӏыху иришэну сэ нэхърэ жери абы щхьэкӏэ. Мы щӏалэр жиӏащ, жиӏэ дауэдэ, щӏалэ. Мы щӏалэр сэ си иужькӏэщ, жиӏа бегъымбару къыщагъэкӏуари, ауэ итӏани абы и умэтым щыщу жэнэтым ихьэнур нэхъыбэнущ сэ сейм нэхъ. Мис аращ. Щӏэгъар. Абы щытмэ, муслъымэн умэтыр нэхъыбэу щытыну? Нэхъыбэу щытмэ, нэхъыбэ абы щыщу ихьэну Алыхьым жиӏэм. Нэхъыбэу зэрыщытыращ нэхъыбэ зэтемыхуэныгъи муслъымэнхэм я зэхуакум къыщыдэхъуар. Ауэдиз цӏыхум я зэхуаку зэтемыхуэныгъэ нэхъыбэ къыхэхуэми, гъэщӏэгъуэн хэлъкъым, жаӏэ. Журтхэм теухуауэ мыуэдиз, чристэнхэр мыуэдиз жиӏэурэ къакӏуэӏэ, муслъымэнхэр нэхъыбэж жери къокӏуэ. Мис ар ди устаз гуэрым жиӏэт, абы и щхьэусыгъуэр жиӏэт, и щхьэусыгъуэм ящыщ зыщ, муслъымэнхэр нэхъыбэу зэрыщытыр жиӏэт. Нэхъыбэу зыщхьэщыкӏынур муслъымэнхэр нэхъыбэу зэрыщытыр. Ауэ ар нэхъыфӏ хьэмэ нэхъей? Муслъымэнхэм я нэхъыфӏ лъэныкъуэм щыщ ауэдизыр зэщхьэщыкӏыну. А? Нэхъыфӏым щыщ дэ. Абдежым ди алейхи сэлату уэсселам тепсэлъыхьа зэщхьэщыкӏыныгъэр а мыдахэ щхьэщыкӏыныгъэра. Ауэ зэщхьэщыкӏыныгъэ жыпӏэу ӏуэху еплъыкӏэ зыбжанэ жиӏэу щыӏэзи, абырэ мыбырэ зыри зэхуэӏуэху. Мыр зым пэж, сэ сыпэж жиӏэу, модрейр пцӏыщ жиӏэу, сэ сызахуэщ жиӏэу, модрейм хьэуэ угъуэщащ жиӏэу, зэуэду щыт ӏуэхухэрат. Адэкӏэ ебланэм иужькӏэ Сидратул Мунтэха, мис а псори адэкӏэ фӏэкӏыпӏэ зимыӏэм дей нэса, абдежым дей пситӏ щэхуу, пситӏ нахуэу зэуэду сагъэлъэгъуащ, итӏанэ фалъэ къысхуахьащ. Фадэ зым ит, зым шэ ит, зым фо ит. Ти сэ сыӏэбэри, шэ зэрытыр къыхэсхати, мис аращ, фитӏрэ къызжаӏащ. Фитӏрэ. Фитӏрэ сыт? Фитӏрэ-тӏэ и лъабжьэу къабзэу щытыра? Уэ узытетри, уи ӏумэтыр зытетри. Шэр хьэ фитӏру къилъыта? Шэмрэ фитӏрэмрэ хьэ зэпха? Япэу ӏухуэр ара. Абы иужькӏэ нэмэзыр фард къыщащӏащ. Зы махуэ зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ тхущӏрэ, щэныкъуэрэ нэмэзыр пщӏынущ. Мис ар си пщэ къыдалъхьауэ сыкъехыжу Мусэ алейхи сэлам сыкъыщыблэкӏым, сыт унафэу пхуащӏар щыжысӏэм, мыращ жысӏащ. Нтӏэ, арамэ, уи ӏумэтым яхузэфӏэкӏынукъым, жиӏащ ар. Уи ӏумэтым жыхуиӏэр зыхузэфӏэкӏыни щыӏэнущ, дауикӏ, ауэ нэхъыбэм жиӏэура, нэхъыбэм яхузэфӏэкӏынукъым ар. Дэнэ щыпщӏэрэ? Сэ згъэунэхуа, жиӏа цӏыху. Сэ згъэунэхуа цӏыхум сахэта, сэ абы яхуэщӏэнур яхуэмыщӏэнур сощӏэ, жиӏа. Аращи, гъэзэжи Аллаху Тэхьэлам елъэӏу, нэхъ тынш, нэхъ псынщӏэ ӏуэхур пщищӏыну, жерикӏи, игъэзэжри пщӏы щхьэщихащ. Дапщэ къэна? Плӏыщӏ. Мусэ алейхи сэлам и дей аргуэру къыщыблэкӏыжым, жриӏэри, ар хъунукъым, жиӏа, гъэзэж. Мис ауэдурэ тхум нэс. Дапщэ къыбжиӏар? Щыжиӏэм тху. Джыри гъэзэж, жери жиӏат Мусэ. Ари яхузэфӏэкӏынукъым, жери. Хьэуэ, абы нэхъыбэрэ схуэгъэзэжынукъым, ауэ абы нэхъыбэ теухуауэ соукӏытэ Аллаху Тэхьэлам селъэӏуну, жерикӏи, абы къыщытеувыӏащ, алейхи сэлату уэсселам. Нтӏэ, иджы Нэмэз тхущӏыр фард Аллаху Теалэм ищӏамэ, а фард ищӏар щхьэ тху ищӏыжа? И унафэр икъутэжауэра? А? Итӏанэ Мусэ алейхи сэламрэ бегъымбарымрэ алейхи салату уэсселам апхуэдэу Аллаху Теалэм аргуэру зэ, аргуэру зэ бгъэдыхьэжу, бгъэдыхьэжу, бгъэдалъхьэжу. Ар дауэрэ кърагъэзэгъа? Унафэ ищӏам щхьэ емыдэӏуарэ занщӏэу? Сыт жыпӏэну? Елъэӏуну хуит къищӏауэ щытаӏым, елъэӏуну, елъэӏуурэ. Абы-тӏэ ауэдэ гуэр хэплъхьэ зэрыхъунур къагурыӏуати ара? Ар Аллаху Теалэм апхуэдэу къабгъэдилъхьа хъунт ар. Мис апхуэдэ гуэр ӏуэхум хэплъхьэ зэрыхъунури халъхьэфыр халъхьауэ ара? Тӏэйб. Ара кӏэщӏу? Ауэ зэрыжысӏауэ, Бухъарим и дей, Муслим и дей, нэгъуэщӏхэм и дей итщ ар икӏи феплъыж зэ, гъэщӏэгъуэнщ абы къыщекӏуэкӏар. Ауэ феплъыж къудей мыхъуу, шэрхь гуэр и гъусэу, зэпкърихым зыгуэр гуэр и гъусэу уеджэжыну, мис ар нэхъ гугъущ хэпхыну. Иджы мис а Исра Миӏраджым япэрауэ къыхэпх хъунухэм ящыщщ а нэмэзым и ӏуэхур зэрыӏуэхушхуэр. Абы щытмэ, занщӏэу езы Аллаху Теалэм и дей иӏэтрэ я зэхуаку зыри дэмыту занщӏэу къыжриӏэу унафэ къыхуищӏа ӏуэху нэмэзым и ӏуэху. Мыдрейхэр Джибрил алейхи сэлам кърихьэхам мыр занщӏэу езым къыжриӏа. Етӏуанэу а ипэкӏэ къыхэдгъэща ӏуэхугъуэр мис а Аллаху Теалэ лъагапӏэмкӏэ, и щхьэмкӏэ жыхуиӏэр ар ӏуэхум зэрыхэлъыр къыхощ. Итӏанэ псэлъэн жыхуиӏэ сыфэтыр къыхэщрэ ар икӏи къыхощ. Зэрыпсэлъари дауэду, занщӏэу алейхи сэлату уэсселам зыри зэхуаку дэмыту къызэрепсэлъам, абыи къегъэлъагъуэ алейхи сэлату уэсселам пщӏэшхуэ иӏэу зэрыщытар. Баррак жери зы щӏэныгъэлӏ гуэр щыӏэщ, ту акъидэмкӏэ нэхъ щӏэныгъэлӏ нэхъ инхэм хабжэ. Абы абдей къыщекӏуэкӏа Ауэдизыр а зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ къызэрыхъуар, ауэдиз зи жыжьагъэм зэрынэсыфар, абы теухуауэ иджысту жиӏэт, зыгуэр ар къыбгуригъаӏуэу щыӏэщ, жиӏэт, щыӏэр мис а нетӏэ жыхуэсӏара ипэкӏэ жыхуэсӏа, мис а прямой эфир жыхуиӏэра. Мыбдей ущыту щӏым и гъунэм нэхъ жыжьэ дыдэу щыӏэ цӏыхум уепсэлъэфыну ара? Уеплъу къоплъ. Сэлам алейкум жыбори, алейкум сэлам жеӏэ. Занщӏэу, ауэдиз жыжьагъ. Е хьэрэмым и имам Шурейм абы хъутӏбэ гуэр къитти, иджысту мыбдей ущыӏэу къепсрэ алхьэмдулиллах жыпӏэу щытмэ, моуэ Индием щыщ гуэрми рхьэмукаллах. Ауэдэу гъэщӏэгъуэну хъуар. А жаӏэр щыӏэу мыр ауэдэу умыгъэщӏэгъуэжу мэхъу апщыщ щытмэ, гуроӏуэ. Мис ар къэхъуа иужькӏэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхухэм яжриӏэжа иужькӏэ, мис а фӏыуэ къэзымылъагъухэм ирахьэжьащ занщӏэу ар. Мыр нэхъри зэрыхэдутэн, нэхъри и цӏэр ӏейкӏэ зэрыдгъэӏун щхьэусыгъуэ къыхуиӏащ жаӏэри. Уэхьэхьей, моуэдэ жиӏэм, ар жиӏэ. Дэ джаурым диныр теплъэ мыхъу цӏыхум муслъымэным зыгуэр ищӏа иужькӏэ ауэдэ кӏэлъызэрихьэным гъэщӏэгъуэн зыри хэлъым, ара? Ауэ муслъымэным езым хуэдэ муслъымэным ауэдэ гуэр щыкӏэлъызэрихьэм и дей ауэ къыщыхъурэ? Мыбы мыр жиӏа жиӏэу, а жиӏари тэмэму хузэмыгъэзахуэу, зэрызэримыгъэзэхуэфым щхьэкӏэ ауан ищӏу дэт. Ауэди къытхэт, ауэди диӏэ. Сытми. А диным пэжыжьэхэм мис ауэдэу ирахьэжьа диным хэту, ауэ иджыри лъэ быдэкӏэ хэмыувэфахэми, мис ахэми шэч къахьыжа дауэ? Абу Бэкр радий Аллаху анхуми абы теухуауэ мыра абы нэхъ гъунэгъу дыдэу бгъэдэтыр икӏи абы и гур бгъэдэбгъэкӏынщ жари икӏи кӏуэри жраӏэжа мыра мы ныбжьэгъум жиӏэр жари. Арати, Абу Бэкр радий Аллаху анхум зэхихатэкъым иджыри абы и хъыбар. Ар абы жиӏэу щытмэ, жиӏа? Ар абы жиӏэу щытмэ. Ар пэжщ, жиӏа. Зэрып ищӏа, жиӏэ къудейуэ щытмэ, къыбгъэдэкӏа къудейуэ щытмэ. Нэгъуэщӏ зыгуэри жиӏа, сэ абы уафэм кърихыу къыхуэкӏуэ, уафэм къикӏыу къыхуэкӏуэ хъыбарыр си фӏэщ мэхъу, ар си фӏэщ щӏэхъун щӏыхуэмейр сыт жери икӏи, мис ари къажриӏэжащ. Иджы ар зэфӏэкӏа иужькӏэ فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى мис а цӏыху лъапӏэм ахърэткӏи дунеягъэкӏи и салатыр Аллаху Теалэм ани и хъуэхъур къылъигъэс, и сэламри кърих, кърех жери икӏи хуолъаӏуэ. Салават къыхуехь. Салават къыхуехь. Салаватыр ар Аллаху Теалэм и дей къыщежьэу, мэлэӏичхэми абыкӏэ унафэ къахуищӏауэ, мо и щхьэмкӏи ауэдэ къыщокӏуэкӏ, мы и лъабжьэмкӏи ауэдэ къыщебгъэкӏуэкӏ жиӏэу Къурӏэным къыщокӏуэ ар. Джумгьэ къэскӏи дыкъоджэ аят. Хэт къыджиӏэн ар? Жэт. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Аллаху Теалэр езыми и мэлэӏичхэми бегъымбарым салават къыхуахьри, ани мо и щхьэмкӏэ нэхъ лъагэ дыдэм щыӏэхэм абы къыхуахьри фэри мы щӏым тетхэм. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Фэри абы салават къыхуэфхь, сэлам ефх жеӏэ. Тэмэм? Аращи, ар дэ ди къалэну щыт. Унафэу къакӏуэ ефх жери икӏи. Аращи, салаватыр къэпхьын хуейуэра. Ауэ а салаватыр уи гъащӏэм зэ къэпхьмэ ирикъурэ хьэмэрэ зэхэпхыхукӏэ алейхи сэлату уэсселам и цӏэр жыпӏэн хуей. Дэнэ къипха? Абы и дэлили сыт ауэ жыпӏэну щытыр? А? Ар уэ бощӏэри жыпӏуращ, а? Мис ауэ жыпӏэр дэ тщӏэкъым икӏи къызэхэпха ди фӏэщ хъун щхьа. Къыджеӏэ. А? Минбарым щыдэкӏуейм щэ къызытеувыӏурэ. Сэ си цӏэр зэхиха абы иужькӏэ салават къысхуэзымыхьа, дэ абы нэхъ нэпсей мы дунейм тет, жери жеӏэ. Абы къикӏыр ара уаджибу? Уаджибу къикӏыр? Уаджибу къызэрикӏын етӏэ жыта салават къэфхь жери. Ауэ ар зэ жыпӏэмэ зэфӏэкӏрэ? Зэра зи гугъу тщӏыр икӏи, мис а иджыпсту жыпӏар къокӏ зыгуэр. Кӏуэ, гуэныхь цӏыхум къехьыпэ жиӏэу пхужымыӏэнкӏэри хъун. Сынэпсеймэ, сынэпсей жиӏэмэ щыт. Ауэ цӏыху муслъымэн нэхъ нэгъэса жыхуаӏэ увыпӏэм нэсыну жиӏэнукъым ар. Атӏэ ӏэмал зэриӏэкӏэ ауэдэм хиубыдэну иужь итыну. Аращи, ар хьэлъэкъым. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и цӏэр зэхэпхыхукӏэ салават къыхуэпхьыну. Зэтемыхуэныгъэ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум дэлъщ жыпӏэу абыкӏэ абыкӏэ уэ нэхъ тыншыр къыхэпхыну хэмыту, нэхъ гугъур къыхэхи, нэхъыбэ къэлэжь, нэхъыфӏ хъу. Ара? Тӏэйб. Псом хуэмыдэу а Ибн Касир мис апхуэдэу уи гъащӏэм зэ жыпӏэми ирокъу жызыӏахэм тӏэкӏу иришхыдэу къихьа, дауэ зэрырикъур, мырщэ, мырщэ, мырщэ жиӏэурэ аятым, аятыр тэфсир щищӏым къыхигъэща псалъэм и хьэтыркӏэ. Азэн къэджа иужькӏэ. Дугьэ щыӏэ? Сэ дугьэм ипэкӏэ салаватыр жыбоӏэ. Пщӏэрэ? Ауэдэу къокӏуэ ар хьэдис. Азэн къаджэм азэн азэным ещхьу дыжыфӏыжи, итӏанэ салават къысхуэфхь жери, итӏанэ адрей дугьэр жыбоӏэ. Мэжджытым ущыщӏыхьэкӏэ, укъыщыщӏэкӏкӏэ. Щыӏэ салават? А дугьэм хэт-тӏэ? А? Абдейкӏи ар щыӏэ. Алий радиаллаху анху и псалъэуи щыӏэщ ар мэжджытхэм фыщыблэкӏкӏэ, фыщыӏухьэкӏэ салават бегъымбарым алейхи салату уэсселам къыхуэфхь жери. Нэмэзым утетуи салават къыбохь. Ара? Къыбохь. Адэкӏэ джэназэ нэмэзым и дей хэт салават? Джэназэ нэмэзым салават хэтщ. Адэкӏэ дугьэ пщӏыхукӏэ салават хэтщ. Дауэ зэрыхэтыр? Щыщӏэбдзэм и дей, бухым и дей. Умар радиаллаху анху къыбгъэдэкӏауэ щыӏэщ. Дугьэр уафэмрэ щӏылъэмрэ я зэхуакум къыдонэ, жи Аллаху Тэхьэлам и дей нэмысу, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам салават къыхуэхьыхукӏэ, жери. Аращи, уи дугьэр Аллахьым пӏихыну хуеймэ, а салаватыр жыӏэн хуейуэра. Джумгьэ махуэм, джумгьэ махуэми нэхъыбэ фэр пщӏыну къыхощ а салаватым и ӏуэху. Мис ауэдэрэ щӏыпӏэ куэд иӏэ. Иджы абы и жыӏэкӏэ дауэду? Дауэду салават къызэрахьыр? А? Саллаллаху алейхи вассалам жыбоӏэ. Ар зы. Алейхи ссалату вассалам жыбоӏэ. Ар тӏу. Аллахумма салли ва саллим аля набийна Мухаммад жыбоӏэ. Е, мис а аттахьиятым и кӏэм и дей пытыр. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад нэхъ кӏыхьу жыпӏэнумэ, мис ари щыӏэ. Сытми а салатымрэ сэламымрэ къыхэщынра. Ара, адэкӏэ бегъымбарым алейхи салату вассалам Аллаху Тэхьэлэ къыбгъэдилъхьа фӏыгъуэхэм ящыщ зы къыжеӏэри, ар ар Тхьэм жиӏэмэ ди дэрс къакӏуэрэ ноби зэхэтхам и сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ. Ва саллаллаху ва саллам аля набийна Мухаммад вальхамдулиллахи раббил аламин. Сыщӏэупщӏэн щыӏэ зыгуэр? А? Щыуау жыхуаӏэр, щыуау жаӏэ жыхуаӏэм сыт и лъэныкъуэкӏэ сыкъызгурыӏуакъым. Хэт хуэдэ? Тӏэхьауи ныкъуэхэм щыуау сыту жаӏэ жыхуаӏэм. Жимыӏам нэхъыфӏт. Жимыӏам нэхъыфӏт. Псалъэм тӏу зыхегъэщӏэнщ. Псалъэм тӏу къикӏыу жимыӏам нэхъыфӏт жиӏэурэ. Мис а ӏэпкълъэпкъым щыщ пкъыгъуэ зыри хэткъым, е лъэныкъуэ гуэрым щыӏэкъым жыхуиӏэр. Мис ар ауэдэу жимыӏэу нэгъуэщӏу жиӏам нэхъыфӏт жаӏэурэ. Ауэ ягъэкъуаншэу аракъым. Ар жызыӏэр а лъэныкъуэ жиӏам нэхъыфӏ лъэныкъуэр сыт хуэдэрат ар жимыӏуэм. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэркӏэ жиӏэфынут жыпӏэурэ. Мис а псалъэхэр зыри къыхимыгъэщу Аллаху Тэхьэлэр ещхь апхуэдэ къигъэщӏахэм жиӏэу кӏэщӏу иуха нэхъыфӏт. Мыр, мыр, мыр жиӏэу къыхимыгъэщу. Ара? Тхара тэмэму. Ауэ дерс щӏэс нэгъуэщӏу куэдрэ къыщытригъэзэжым и дей занщӏэу пхуэмытхынкӏэри хъуну ар. Ауэдэм и дей ящӏэ хабзэр къыданэ абдежым дей блокӏри иужькӏэ датхэж. Ара. Бэраӏэт жэщыр ягъэлъапӏэу жари абы теухуа Бэраӏэт жэщ теджэ. Бэраӏэр гуэныхьым къыхэгъэкъэбзыкӏауэ щыхъу е нифакъым къыхэгъэкъэбзыкӏауэ щыхъу жэщ жиӏэу хьэдис зыбжанэ къахь абы теухуауэ а жэщым фӏыгъуэ гуэр пыщӏауэ, ауэ хьэдисхэр ауэдэу тегъэщӏапӏэ пщӏыну щыткъым. Хэхауэ а жэщым теухуауэ зыгуэр къакӏуи сэ сщӏэ, сэ сымыщӏэр, сэ щӏэныгъэлӏ куэдым, мис а Ибн Рэджэб ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, я псалъэхэм къыхощ тегъэщӏапӏэ зыри иӏэкъым абы жарикӏи а жэщыр хэхауэ зыгуэркӏэ бгъэлъэпӏэну, хэхауэ абы нэмэз пщӏыну зыри къакӏуэкъым жарикӏ. Ауэ ахэр хьэдисхэр тегъэщӏапӏэ я гугъэу, абы фӏыгъуэ пыщӏа и гугъэу щыӏэщ цӏыхуи, дэ ахэми уи башыр. ӏэтауэ щыхэлъэдэн щыӏэкъым. Тэмэму къагурыгъэӏуэн хуейуэ, къагурыӏуэмэ къагурыӏуа, къагурымыӏуэмэ, фӏы ящӏэн я гугъэу щыуахэращи, фӏы ящӏэн зыщӏэн зи гугъэу щыуэмрэ фӏы ӏуэху къимылъыхъуэу хуейуэ щыуэмрэ зыхуэдэм. Муслъымэнхэр нэхъыбэжу зыщхьэщыкӏыну жыхуиӏэм, блыщӏым щӏигъуу зыщхьэщыкӏыну жыхуиӏэм, Ахьли Суннэ уэл Джэмаӏэм нэмыщӏ адрей къуэпсхэр жытӏэмэ, адрей мыстхьэм. Абыхэм къапэплъэр, Ахьли Суннэм абыхэм щхьа жаӏэр сыт къемэт махуэм я ӏуэху зэрыхъунур? Иджыри зэпкърах, мис а гуп зэщхьэщыкӏахэр, ахэр зы къищынэмыщӏа жыхьэнэмэм кӏуэнущ жиӏэ. Мис ар а жыхьэнэмэм кӏуэнущ жиӏэм ахэр щӏэкӏуэнур сыт? Жыхьэнэмэм ӏэджи кӏуэну, муслъымэн пэтрэ. Ара? Муслъымэн пэтрэ ӏэджи кӏуэнущи, абы къикӏым ахэр диным икӏауэ. Щымыщ зыхалъхьа, гуэныхьышхуэ ялэжьа, мис ауэдэу жаӏэу, апхуэдэу зэпкърахауэ щыӏэ за Тхьэм жиӏэмэ, къэкӏуэну къыщӏэкӏынщ ар. Зы упщӏэ хъуну. Дауэ-тӏэ къызэрыгуэкӏ муслъымэнхэр ираубыдылӏэу цӏыхум уи акъидэр сыт жаӏэу жаӏэну хуиту? Цӏыхур-тӏэ я акъидэкӏэ и фӏэщхъуныгъэкӏэ щӏэбгъэунэхуну сыт? Уи акъидэ сытым къикӏыр? Сыт абы къикӏыр? А сэ сымуслъымэн, нэмэз сощӏ, сыт нэгъуэщӏ узыхуейр? Ауэдэу цӏыхур бгъэунэхуну хуиткъым, абы ауэдэ гъэунэхукӏэр бидгьэ щыӏэщ. Щымыӏэу кърагъэжьа зыгуэр цӏыхур и фӏэщхъуныгъэкӏэ щагъэунэхур ауэдэ щхьэусыгъуэшхуэ щыщыӏэм и дей, псалъэм и хьэтыркӏэ мис а Мэккэ къикӏыу къэӏэпхъуа гуэрхэр, цӏыхубз я унагъуэ зэщ, я щхьэгъусэхэри къагъанэу къыдэкӏахэр, мис ахэр ауэдэ зыгуэркӏэ ягъэунэхуу щыта и фӏэщхъуныгъэм теухуауэ пэж дыдэу фӏэщхъуныгъэкӏэ, фӏэщхъуныгъэм къыхэпхыну къэкӏуа хьэмэ нэгъуэщӏ зыгуэрым укъигъэкӏуаха. Абы къищынэмыщӏа, мис а кэффарэ, кэффарэ, кэффарэм щхьэхуит къэпщӏыжыну пщылӏ зэрикӏи хэтщ абы икӏи. Мис ар муслъымэну, муӏмину щытын хуейуэ щытщи, мис а ауэдэм иман бгъэдэлъ жиӏэу мис ауэдэу уеупщӏыну. Мис аитӏу къыхощ. Нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ мис абыхэм ещхь зыгуэру щытми, армырауэ цӏыху къызэрыгуэкӏ муслъымэн уэрам нэмэз зыщӏ уи фӏэщхъуныгъэ сыт, модрейр сыт жыпӏэу мис ауэдэу зэхэбдзу щытмэ, ар япэ дыдэ езым езыр бгъэкъуэншэн хуейуэра апхуэдэ цӏыху? Сыт уэ зи ужь уитыр? Хэт апхуэдэ хуитыныгъэ къозытар? Муслъымэнхэр псори къапщтэу щытмэ, я лъабжьэкӏэ Ахьлу Суннэ уэл Джэмаӏэ я диныр къабзэу зэрахьэу Ауэдэу къыбгурыӏуэн хуей, нэгъуэщӏ зыгуэр плъагъухукӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэр зэхэпхыхукӏэ. Нэгъуэщӏ ара, алхьэмдулиллахи раббил алямин.